Minister, riba termino cortico, kico nos por spera pa locual ta e bo maneho energetico? Bo ta bezig haciendo varios esfuerzo, hopi hende ta reclama e prijs di awa y coriente ta halto ainda. Nos lo mira alivio, mi a comprende un poco tempo pasa bo a yega for di un biahe den exterior y bo a anuncia un bon noticia, pero ta tin hopi hende cu tabata incredulo riba locual a comparti. Mi ta comprende cu nos pueblo ta skeptico ora un politico papia di baha prijs di awa y coriente pasobra P'e mesun motibu ku a bisa riba tene energia renovabel pa hopi aña kaba nos ta purbando. E aña aki mester ta un aña determinante despues di e rekuperashon di Covid pa e rekuperashon di nos empresa nashonal web i Elmar i ku konhuntamente hunto ku esfuersonan ku mi ta hasiendo pa kumpra heavy fuel oil segun spesifikashonnan di web ku deskuento, algo ku pa mas di shete ocho aña no a tuma lugá si no ta mas, nos lo por baha preis di awa i koriente e aña aki. Pero un baha preis di awa i koriente ku bo ta mir'é den bo resibo, bo ta sintié den bo kartera, pasobra si mi bah'é un tiki i pone un luna hopi kalor, nos ta usando mas airco, nos ta usando mas koriente, bo ta bai ripar'é. Ke men nos kier baha prijs di awa koriente di un forma unda ku web i Elmar i nos esfuersonan kinan kinan aki di Fuel Marketing Supplies Aruba, FEMSA, RDA, hunto e tres kompanianan di gobierno aki di pueblo trahando hunto kumprando fuel oil mas barata mientras ku nos por finalmente kuminsá konstruí e Eagle LNG facility plus e pipeline nos hasi konvershon di heavy fuel oil pa gas natural e ora e nan e prijs di awa koriente tin baha di un forma permanente. Pero loke si mi por bisa ku ta un bon notisia, ku ta un bon komienso, nos ta kumprando heavy fuel oil awor ki na un deskuento, loke no ta ta pasa. I no na un deskuento tiki. No daba un ehèmpel. Nos a yen kompania awor ki ke kuminsá ofresé FEMSA hasi ofertanan pa pa bende fuel oil. Nos ta bisa nan bin ku bin si bo no oferta no ta na deskuento ni nos no ta konsiderá bo. Pero bo ta haya e hipókritanan tambe den merkado nan ta manda bo oferta no nos ta duna bo ocho sènt deskuento. No, nos kier kompanianan di bon boluntad i nos ta hayando e pa bende nos heavy fuel oil na deskuento. So deskuento ke men esei ta yuda yuda nos baha preis di awa koriente pa pa felisidat, alivio, benefisio di hende den nos pueblo. I esei ta loke nos logra, nos ke logra, esei ta e meta. Ke men, pa kontestá bo pregunta konkreto, nos ta premirá pa baha preis di awa i koriente, Dios mediante, den e di dos mitá di e aña aki, pero ya kaba loke nos ta hasiendo awe ta bai akumulá, krea ku sinchi pa preis, pa preis di awa i koriente pa nos pueblo por baha, no solamente baha, pero keda baha. Consistentemente pa pueblo sinti alivio ey pa un largo termino. Te despues Minister Glenbert Croes conversando cu nos di 24 ora dot com aki na e Rotterdam World Energy Conference. Ami ta Marco Espinosa, nos te prome den noticia.